सुरेश ज्ञानवार यूनिवर्सिटी के अंदर अप्लाइड साइंस का जो डिपार्टमेंट है, व्हाट मेक्स इट यूनिक? Actually, we have a state-of-art laboratory Okay. in all the specialization. Like we are running graduate and postgraduate courses, BSc and MSc. यूनिवर्सिटी के अंदर डेडिकेटेड लैब्स का क्या है? We have so many state-of-art specialization laboratory, such as your plant tissue culture lab. We have the animal tissue culture lab. We have CIF, Central Instrumentation Facility. We have Business Incubation Center, Biotechnology. And these all are well equipped with the advanced instrumentation like fluorescence microscopy with inverted microscope, PCR technology, gel doc readers, UV visible spectrophotometer. So these all equipments we are having in the School of Applied Science department. Hello everyone, my name is Nitin Pratap Singh and today I welcome you all to a very new university podcast series at Suresh Gyan Vihar University. इस पॉडकास्ट में जाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा इस यूनिवर्सिटी के बारे में बता दूं। सुरेश ज्ञानवार यूनिवर्सिटी जो कि जयपुर में है, ये राजस्थान की वन ऑफ द बेस्ट यूनिवर्सिटी है और चीज़ को सपोर्ट करते हैं, इस बात को सपोर्ट करते हैं इसके दो ऐसे एक्रेडिटेशन जो कि इसको बेहतरीन बनाते हैं। NIRF की बात करो तो ये है 100 to 150 बैंड पे, और अगर NAC की बात करूँ तो ये है एक NAC A+ सर्टिफाइड यूनिवर्सिटी। तो आज के इस पॉडकास्ट के अंदर हम देखेंगे डिपार्टमेंट ऑफ अप्लाइड साइंस को, और इस डिपार्टमेंट ऑफ अप्लाइड साइंस से आज हमारे साथ में जुड़ रहे हैं डॉक्टर रीना सक्सेना। सो डॉक्टर रीना सक्सेना, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको थैंक्स कहूँगा कि आप इस पॉडकास्ट का हिस्सा बन रहे हैं। आपने हमारा इनविटेशन एक्सेप्ट करा, अ वेरी थैंक्स टू यू। Thank you very much. तो मैम, इस पॉडकास्ट में जाने से पहले सबसे पहले हम आपके इंट्रोडक्शन के साथ में शुरुआत करते हैं। आप प्लीज़ खुद को थोड़ा इंट्रोड्यूस करिए। आप यूनिवर्सिटी के अंदर आप क्या चीज़ें मैनेज कर रहे हैं, कौन सा डिपार्टमेंट आपका है, और क्या ऐसा कुछ था जिसने आपको इंस्पायर किया कि आप अप्लाइड साइंस के अंदर ही अपना कैरियर परस्यू करें? Well, as my name is Dr. Reena Saxena, I'm working here from last 3 years as Okay. an assistant professor in the School of Applied Sciences. The main role of mine, as we know, as we are professors, so to mentor or to guide our students for their better career. So we always take care our students, graduates and postgraduates to make them to build their career in not only in the academia as well as to ready them for the industrial expectations. Okay. So that we are looking after. We are not only teaching in the classes, we are also taking care the research experience and training them for the on-hands training in the research laboratory to make them exposure in the industries and all these kind of things. So that mentorship we are doing in the departments. And what inspired you to be part of Actually, this applied science? frankly speaking, from my higher education, from the starting of my higher education, I was very keen to guide the students, to mentor the students for their better career, how they can build the career, how they can create the interdisciplinary field in their subjects area. And then after when become the teachers, then I always guiding them to become a good students, good researcher, good industrialist and good innovators. So that inspired me to become a teacher. And additionally, as I'm expertise in the environmental biotechnology, so by looking out so many like scarcity in the water and in the environment near surrounding to us, that forces me to become a researcher also, so that which I'm teaching to my students. Okay. So आप born एक टीचर बनना चाहते थे? Yes, हमेशा teacher से। and researcher. And research as well. So research. that's why you opt for applied Yes, science. of course. Okay. सुरेश ज्ञानवार यूनिवर्सिटी के अंदर अप्लाइड साइंस का जो डिपार्टमेंट है, what makes it unique? सबसे अलग कैसे है? Actually, we have a state-of-art laboratory Okay. in all the specialization. Like we are running undergraduate and postgraduate courses, like your graduate and postgraduate courses, BSc and MSc in biotechnology, microbiology, forensic sciences, physics, chemistry, mathematics, and all interdisciplinary research. So we are having all the well-equipped laboratory in which we are training them to build their career for as per the guideline of the industries. And that we are additionally we are also having state of art DST sponsored biotechnology business incubation center
incubation center is that? incubation center, which is sponsored by the DST, Okay. Department of Science and Technology, which help the students to enhance the skill development and create them as an entrepreneur in the field of biotechnology and microbiology. So that is the unique features we have. And the main thing, we are training our students from the very graduate starting course to up to the final year. So there are so many things which we organize for them. So you told me that यहाँ आप काफ़ी सारी चीज़ें आप दे रहे हो, मतलब इन द सेंस कि आपने बताया कि DST के साथ में हम डायरेक्टली कनेक्टेड है। Yes. आप एक बच्चे को ग्राउंड वर्क पे आप बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड अप कर रहे हो। Right. तो मैं अगर इस चीज़ को समझने की कोशिश करूँ, बिकॉज एक होता क्या है कि अप्लाइड साइंस एक थ्योरेटिकल सब्जेक्ट माना जाता है। जो भी इसमें एक स्टूडेंट है जो ग्रेजुएशन कर रहा है, तो उसका एक होता है कि वो थ्योरी में ज़्यादा है और प्रैक्टिकल नॉलेज में कम है। और आप बता रहे हो कि जो आपकी यूनिकनेस है इस डिपार्टमेंट की वो है कि आप प्रैक्टिकल एक्सपोजर बहुत ज़्यादा ध्यान देते हो। Right. तो आई गेस आपने बहुत हद तक बैलेंस कर दिया थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल अप्रोच को इन दिस डिपार्टमेंट ऑफ अप्लाइड साइंस। Right, you are very right. Actually, I just want to tell you how we are managing this both kind of things. As a teacher, we are explaining them because doing the practicals first, you should know very concept of the theory, right? So we are just teaching them, and then we are analyzing those experiment into the laboratory. If required, then we provide them on-hands training in the industries also. Okay. We send them for the internship. We provide them for the minor projects and the lab projects in which they work practically. And we have so many collaboration with the industries like DD Pharmaceuticals, National Testing House, which is a government organization, Dabur India. Then we send them for the practical exposure. तो ये लैब्स का जो बताओ, जैसे हम लोग उनको इंटर्नशिप के साथ में एक्सपोजर दे रहे हैं, Yes. यूनिवर्सिटी के अंदर डेडिकेटेड लैब्स का क्या है? We have so many state-of-art specialization laboratory, such as your plant tissue culture lab. We have the animal tissue culture lab. We have CIF, Central Instrumentation Facility. We have Business Incubation Center, Biotechnology. And these all are well equipped with the advanced instrumentation like fluorescence microscopy, with inverted microscope, PCR technology, gel doc readers, UV visible spectrophotometer. So these all equipments we are having in the School of Applied Science departments. So they in can. the department we are having good number of labs Yes. which are proven. Yes. And apart from that, we are providing our students industry related, Right. awareness Exposure, as well, yes. exposure is there. Yes. So इस सारी चीज़ को समझने के बाद में अगर मैं देखता हूँ तो यानी कि हमने एक बच्चे को जो कि अप्लाइड साइंस के अंदर एक ग्रेजुएशन कर रहा है, हमने उसको बहुत हद तक तैयार कर दिया है। Right. Then what kind of industry interactions do we provide them? Time to time we are organizing your industrial mentorship program, Okay. to which we are having the mutual agreement, MOU we have signed them. And then we provide their special lectures from experts from various industries. And there are so many industries which they have given the mentorship session in our department, like Water India, which is very much leading industries of chromatographic techniques. And we have different organization also, like Indian Distillation Association, which is dealing with the wastewater treatment worldwide. They also came here for the guiding the students for their innovative research. So these kind of mentorship program we organize. We do the collaborative project with the industries. We send the students to them, to their industries for dissertation and projects. Collaboratively we are working with them. So that kind of research exposure we are providing. Okay. Which industries, typically recruit from our department? There are many industries like your Nestle is there. India, Okay. Tata, and Reliance Industries. We have Abbott Pharma, About pharma is there. pharmaceuticals. We have alumni placed in them, and then we have your Dr. Bilal Path Lab, and so many more industries which are BioCart. BioCart is there. Yes, BioCart is there, which are working, and they are coming to our department, our university, to hire them, science graduates and postgraduate. Can you share some, success stories of any of your alumni जिसने बहुत अच्छा काम किया है? Yes, of course. We have so many alumni who are working in reputed organization. Like we have Dr. Rajesh Kalra. He is working as a
senior professor in IIT Roorkee. Oh. So, and he is very good alumni of our. Then we have Shruti Prajapat. She is working in Red Dogs UK, Okay. Red Dogs company. She is internationally she is working, and she has attached with us for the mentorship or our students. And then we have Appendorf, Rajesh Kumar. He is in Appendorf. He's working there as a senior analyst. So we have got likewise so many names, huh? yes, we have so many students who are working in the reputed organization with the leading role. So that is the main part of our. ये तो रही सारी बच्चों की बात। आपने बच्चों को अच्छा पढ़ाया, बच्चे अच्छी जगह रिक्रूट हो गए, एक अच्छी एलुमनाई हमें मिले, एक अच्छा कैरियर ऑप्शन हमने बच्चों को दे दिया। व्हाट आर द फैकल्टीज? क्योंकि इस बारे में बहुत कम लोग बात करते हैं। फैकल्टी के कुछ ऐसे स्पेशल अचीवमेंट्स, कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी जो कोई फैकल्टी ने कभी कुछ निकाला हो? We have as SGVU always go for the good quality. Absolutely, because So- मैंने एक चीज और भी देखा कि SGVU का जो साइटेशन है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। बहुत ज़्यादा यानी कि फैकल्टी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अच्छी है हमारे पास में। दैट इज व्हाई वी आर प्रोवाइडिंग, SGV is providing Right, so many we have things. in our department, as I know, we have many faculties from the very good institutes like ISC Bangalore, Okay. Thapar University, and then Modi University. We have from the IITs, MNITs. So many faculties from the MNITs, they are working, and they have very good Google citations. They are having very good research publications. They are having very good government-funded projects on which they are working, from the DST, from the DBT, from ICMR, so many more government organization from the industries also. So DSIR, they are having the fund for working in the research. So overall, it makes our departments very unique and very innovative. यानी हम समझ सकते हैं कि यूनिवर्सिटी से बच्चों को नहीं दे रही है, Yes, उसके स्टाफ में भी लगभग वही एक दम है जो कि Of course. डिलीवर करती है यूनिवर्सिटी course. बच्चों के साथ में। right. अब ये तो रहा हमारी फैकल्टी की बात। अब एक बच्चा जो कि अप्लाइड साइंस में अपना कैरियर परस्यू करना चाहता है, जो चाहता है कि मैं अप्लाइड साइंस के अंदर कुछ अपने कैरियर सर्च करूं, एक्सप्लोर करूं, क्या क्वालिटीज़ आप देख पाते हो? एक बच्चे के अंदर क्या कुछ होना चाहिए ताकि वो अप्लाइड साइंस के कैरियर को चूज़ करे? See, whenever a student is doing any course like biotechnology, microbiome, whatever the course he is opting, he should be expertise in the practical knowledge, because you know, right, nowadays industries require the practical exposure of the students. How much they have done work inside the lab, not only the theoretical. So that they should have each and everything. They should be very keen to analyze it, to develop the data, to analyze the data. They should have that one. So that we are training them to create the data, to analyze that data, so that they can be up to the level of the university. And thanks to NEP 2020, due to their flexible structure, syllabus structures, exactly. and their guidelines, it is necessary to train the students. So it is the दैट मीन्स ये अप्लाइड साइंस में काफ़ी कुछ चेंज भी आया है। Yes, आपने एनईपी की आपने बात की कि Right. एनईपी ने बहुत ज़्यादा आपको एक बेनिफिट दिया yes. कि एक वाइड एरे ऑफ स्टूडेंट्स हैं जो कि अप्लाइड साइंस के अंदर ऑप्ट इन कर right. सकता है। तो यानी कि आपको लगता है कि कुछ नए कुछ ट्रेंड्स आ रहे हैं अप्लाइड साइंस के अंदर? देयर आर सम न्यू इमर्जिंग ट्रेंड्स इन द फील्ड ऑफ अप्लाइड साइंस? Yes, of course. As we know, earlier there was only normal sciences like physics, chemistry, biology. Nowadays, interdisciplinary field has come. Environmental engineering, and then we have the nanobiotechnology. We have like bioengineering, using synthesizing the material. Not only the engineering people they are doing. We have the bioinformatics, which is very leading field in the computational biology. So Totally these agree. are the very core subjects which we are teaching them, and they should have good exposure of that, so that they can build their career not only in the academia as well as in the industries also. दैट So मीन्स it is- अप्लाइड साइंस अब थोड़ा सा बहुत कुछ बदल चुका है। बहुत कुछ बदल चुका यानी है. कि अब अगर हम लोग बात करें जैसे, क्योंकि आपने इंटरडिसिप्लिनरी आपने बोला, Yes. बिकॉज अब सुरेश ज्ञान हमारी यूनिवर्सिटी के अंदर जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ, यहाँ बहुत सारे अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं जो कि बहुत एक अच्छे स्केल के साथ में काम भी कर रहे हैं।
तो क्या हम लोग अप्लाइड साइंस कुछ कनेक्ट करता है दूसरे डिपार्टमेंट के साथ में भी अपने स्टूडेंट्स को एक बेटर एक एक्सपोजर या ट्रेनिंग देने के लिए? Of course, without connectivity, though it is not possible to create a prototype or something using the science, because it is necessary. As I told you, if agriculture is the different department, right? But we are also working in the plants to find out the metabolites, to find out the drugs from the plants. So it is correlated. If we are teaching the bioinformatics, it is computational based course. So we have to collaborate with the computer science department. So it is very unique feature of the applied that science. means there is a good interdisciplinary bridging Yes, of over course, here. of course. That's a good thing. That's a good thing. So how this department is, is preparing a student to get a best career, to get the best career options. Because आपने मुझे बताया कि applied science बहुत ज़्यादा emerge कर चुका है. बहुत सारी नई चीज़ें इसमें bioinformatics is there, biotech is there, bio-nanotech is there, material science भी इसमें अब आ चुका है. तो बहुत सारे इसमें चेंजेस भी आए. Right. यानी कि वो एक टिपिकल एक ट्रेंडी अप्लाइड साइंस वाला अप्रोच अब खत्म हो चुका है जहाँ पे सिर्फ फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ्स तक लिमिट हो जाता था. Right. वो चीज़ फिनिश ऑफ है अब. और क्योंकि अब आपने ये चीज़ मुझे हाईलाइट किया कि हम लोग इंटरडिसिप्लिनरी बहुत अच्छा जा रहे हैं. Right. हम लोग ट्रेनिंग सेशंस भी बच्चों को दे रहे हैं. हम लोग इंटर्नशिप्स भी दे रहे हैं. गेस्ट लेक्चरर्स भी हमारे पास में अपॉइंट होते हैं जो कि बच्चों को एक नया एक रियल टाइम इंडस्ट्री का जो एक्सपोजर है उनको प्रोवाइड अप करते हैं. दैट मीन्स हम लोग बच्चों के साथ में काफ़ी कुछ कर रहे हैं जो कि उसको एक सही कैरियर ऑप्शन दे पाएगा. Right. यानी कि सिर्फ ये नहीं कि हमसे पढ़ा नहीं रहे हैं, बच्चों को तैयार कर रहे हैं. यानी कि अप्लाइड साइंस में जो एक अप्रोच था जो थियोरेटिकल पे ही जाके लिमिट होता था, हमने इसको ट्रांजिट कर दिया है. हमने एक बैलेंस क्रिएट किया है थियोरेटिकल और प्रैक्टिकल के बीच में. Right. मैं ये चीज़ समझ सकता हूँ. Right. तो अब एक आखिरी बात, अगर कोई अप्लाइड साइंस में कैरियर ऑप्ट करना चाहता है तो और वो इस पॉडकास्ट को देख रहा है, उसकी एक अंडरस्टैंडिंग भी डेवलप हुई. जाहिर सी बात है बहुत सारी नई चीज़ें मुझे आज सीखने के लिए मिली खुद. Right. क्योंकि मेरा भी एक परसेप्शन था अप्लाइड साइंस को लेकर, वो आज बहुत कुछ बदला भी है. और जाहिर सी बात है जो देखेगा उसका भी बदलेगा. और वो अब अगर ऑप्ट करना चाहे कि मैं अप्लाइड साइंस में जाना चाहता हूँ तो वो सुरेश ज्ञान विहार यूनिवर्सिटी ही क्यों आएगा? I will tell you about this because as I told you in the starting, we have very good state-of-art laboratories. We have very good research exposure. As I told you, we have the faculties who is having very good funded project from the governments and other agencies who are working in the research innovation ideas. So we trained our student from the very starting to create a prototype, to enforce their idea into experimental outcomes. So these kind of, from the starting we are teaching our students, which is very rarely. Okay, so it is on other exposure we are providing them, leading connectivity with the industries. So I think every students need this one. यानी कि आप एक complete package देने वाले बच्चे को. So we are not only teaching them, we are not only developing their knowledge skills, we are developing to make them as an entrepreneur, because as we have the business incubation center, so biotechnology, so they can create their skills as an entrepreneur. Absolutely. And many more things related to the research and all. We are just you are preparing the industry ready students. Bilkul. Okay, that's a good thing. That's a good thing. So I guess that was all for today. I guess मुझे आपके साथ आपको एक पॉडकास्ट सीरीज का हिस्सा बन के आपको अच्छा लगा होगा. Definitely. मुझे काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिला, टू बी वेरी ऑनेस्ट, क्योंकि अप्लाइड साइंस को लेकर जो मेरे कुछ थॉट्स थे वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हुए. और आई गेस जो व्यूअर्स हैं जिस पॉडकास्ट के उनको भी काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिला होगा. और शायद इस पॉडकास्ट के बाद में जो लोग कैरियर ऑप्ट करना चाहते हैं अप्लाइड साइंस के अंदर, उनको एक डायरेक्शन मिल सकती है, उनको एक ऑप्शन भी एक अच्छा मिल सकता है कि दे हैव गॉट द आइडिया, और उनके पास में एक डायरेक्शन भी है कि उनको कहाँ जाना है और किस तरीके से जाना है. Right. So thank you, ma'am.